Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам гелген бу умметге гьар тюрлю-тюрлю тарлыкълы затлар булан. Адамлар ажайып болуп айтгъанлар: «Бу Мугьаммад оьзюню асгьабаларына уьйретген бары да затны, гьатта гьажатханада гиргенде нечик кютме гереклигин оьзюню гьажатын». Адамны гирмеклиги гьажатханагъа оьзюню гьажатын этмекликдир. Ол олай ердир, оьзюнден адамлар жийиргенеген. Неге тюгюл де адам онда оьзюню гьажатын кютедир. Тек шол Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айландыргъан шол ишни оьзюне савап къазанмагъа болгъан даражагъа салып. Гьатта бизин къайсы буса бирибиз шонда гирип оьзюне савап къазанмагъа бола Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва салламны 15 сюннетин юрютмек булан. Сюннет бола гьажатханагъа гиреген гишиге бир нече сюннетлени юрютмеге. Биринчиси, юзюгюн чечмек ва Аллагьны аты язылгъан затланы алып гирмемек. Экинчиси, бисмилла салмакъ ва Аллагь булан сакъланмакъ, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айтгъан къайдада. Олардандыр: اللهم إني أعوذ بك من الخبث والخبائث والرجس النجس ومن الشيطان الرجيم. Шолайлыкъ булан шол шайтанлардан амин болур, неге тюгюл о ерлерде шайтанлар жыйыладыр. Уьчюнчюсю, башын япмакъ. Дёртюнчюсю, гётеклер гиймек, оьзюне нажас тиймесин учун. Бешинчиси, балакъларын оьрге чюйюрмек, оьзюне нажас тийип намазын саналмайгъан болдурмасын учун. Сонг гириле гьажатханагъа сол аякъ булан. Дагъы да тийишли гьажатханада Аллагьны эсгермей къоймакълыкъ. Карагьат ишлерден санагъан Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам шонда сёйлемекликни. Эгер де бирев къычырса, тамагъын къычыртсын, билдирмек учун оьзю гьажатханада экенлигин. Дагъы да бек агьамиятлы зат гьажатханада опурагъын гьажатдан кёп ачмакълыкъ. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам олайлыгъын сюймей айта болгъан: «Аллагьдан дагъы да бек тийишли уялмагъа», — деп. Эгер де адам гьажатын кютмеге сюе буса, опурагъын гётерсин оьзюне тарыкъ чакъыны. Дагъы да сюннет пердев этеген дуаны охумакъ. Ол да: بسم الله الذي لا إله إلا هو. أخبرنا الحبيب. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам бизге хабарлагъан: ким шол дуаны охуса, Аллагь яшырар деп уят ерлерин жинлени гёзлеринден. Дагъы да уьйретип гетген Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам бизге арив тазалыкъ этмекликни. Тазалыкъ бола нажасны тайдырмакълыкъ булан, шол нажас чыгъагъан еринден. Сувну булан да, таш булан да, экисин бирче къошуп. Гьалиги заманда тазалыкъ этмеге бола сувгъа къошуп чюпюрек яда кагъызлар ва оьзге башгъа затлар булан. Араплар, адамлар билмей болгъан тазалыкъ этмеге болагъанлыкъны сув булан, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам гелгенни билсе тюгюл эсе. Аллагьу Таала макътагъан болгъан бир тайпа халкъны, мадиналы, биринчи шолар башлагъан саялгъа. Олар да Къуба агьлюлердир. Аллагьу Таала айтгъан оланы гьакъындан: оланы арасында бар бир тайпа адамлар оьзю тазалыкъны сюеген деп. Неге макътагъан? Неге тюгюл олар тазалыкъда къоллай болгъан ташланы да, сувну да. Шо саялы сюннет бола адамгъа тазалыкъ этмеге сюегенде биринчилей чюпюрекни юрютюп, сонг сувну къолламагъа. Шолайлыкъ булан шол Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва салламны сюннетин юрютгенлерден болур. Дагъы да сюннет тазалыкъ этегенде сол къолну къолламакъ, карагьатдыр онг къолну къолламакъ. Дагъы да сюннет тамагъын къычырмакълыкъда ва тазалыкъ этмакълыкъда. Неге тюгюл де Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айтгъан: къабур азапны кёбюсю тилчиликден де ва сийикден тазалыкъ этмеген саялы болур деген. Шо саялы тийишли бола адамгъа шогъар эс тапмагъа. Тазалыкъда бола тамагъын къычырмакълыкъ булан да ва къолун авратны тюп янындан юрютмек булан да, оьзюне сийик къалмасын учун. Бир-бир адамлар ойлаша гьажатханада олтурмакълыкъны бир зая заман йимик. Шолайлыкъ булан олар бир-бир ишлер булан доланып, хатагъа тюшюп де къала. Гьажатханада оьтгереген заман ол зая заман тюгюлдюр. Ол заманда ойлашмагъа тюше Аллагьны ниъматларыны гьакъындан. Шо саялгъа бизге уьйретип гетген Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам гьажатханадан чыгъагъанда онг аякъдан чыгъып шу дуаны охугъуз деп. الحمد لله الذي أذهب عني الأذى وعافاني، أو الحمد لله الذي أذهب عني ما يؤذيني وأبقى في ما ينفعني. فنتفكر في نعمة الله وكذلك Ойлашмакъ Аллагьны ниъматларыны гьакъындан, шо заманда адам билер оьзюню Аллагьны алдындагъы тёбенлигин. Неге тюгюл де ол оьзюне гёре эришиликни, наслыкъны, чирикликни башгъалар гёрмегенде. Шолдур гьажатханада адам алма болагъан пайда. في وسط الخلاء. Бизге уьйретгенликдир нечик гьажат этмеге айрылмагъа тюшегенликни. Сюннетдир гьажатын этмеге сюйген гишиге оьзюню опурагъын гётермек, оьзюне тарыкъ чакъы къадарда, уят ерден бек ашмайлы. Сонг олтурмакъ, сол аягъына таянып, неге тюгюл де олай олтурув адамгъа енгил этедир оьзюню ичиндеги нас гелмекликге. Дагъы да бир-бир ишлердендир оьзюне эс табып къарамагъа тарыкъ, оьзюне сийдикни чачыраву тиймеге къоймайгъанлыкъ. Масала, елни авзуна сие буса, яда къатты жабагъа сие буса, опурагъы нажас болмасын учун бизге Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам шоланы эс тапдырып гетген. Дагъы да агьамиятлы адамгъа гьажатны этип тургъанда чыкъгъан насгъа къарамай къоймакълыкъ ва оьзюнден сонгуна къоймасын башгъагъа жиргенегенликни. Шолайлыкъ булан гьажатханада тазалыкъ болур. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва салламны Аллагь сыйлагъан бир аламат, муъжизат булан ондан чыкъгъан насны жабар юта болгъан. Дагъы да бизге англатгъан оьзюнден чыкъгъан затны къоймай тайдырсын деп, ондан сонг адамлагъа жиргемес учун, гьалиги заманларда бир-бир ортакъ гьажатханаларда, гьамамларда болагъан йимик болмасын учун. Лап да аривлюк бу сюннетдеги адам оьзю билмеклик, оьзю Пайхаммаргъа саллаллагьу алайгьи ва салламгъа байлавлу болгъанлыгъын бары да ишлеринде, гьатта шу ишлерде оьзю енгил болгъан кютмеге. Шуну да шол байлавлу бийи болгъан Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва салламны. Шолайлыкъ булан камил болур ону артына тюшмекликни кючлюсю, аслусу, маънасы. Шону булан биз де англарбыз шу Аллагь сёзюню маънасын. Айт, гьей Мугьаммад пайхаммар, адамлагъа: эгер сиз Аллагь сюе бусагъыз, мени артыма тюшюгюз, шо заман Аллагь сюер сизин.